Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahabi ecmain. Salli ala Resulina Muhammed, salli ala tabibi kulubina Muhammed, salli ala şefi'a zunubina Muhammed. El evvel Allah, vel ahir Allah, ve zahir Allah, vel batin Allah, ve zahir Allah. Ve men kâne fî kalbihi Allah ve fî muhitihi fî Allah. Sayğılı cemaat, bugünki vaazımıznıñ Allah qorqusınıñ dünya ve ahirette bahtlılığını teminlegeni aqqında. Yani müminler bugünki maddiy, insanıñ maddiy ve maneviy ayatındaki emiyetinden biraz bahs etecemiz. Allahu Teala Quran-ı Kerimde, Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim, Ya eyyühellezine amenüttequllaha haqqa tuqatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Sadaqallahu alazim. Allah ayta ki, Ey iman etkenler! Yani Allahnı bir tanıp, peyğamberlerini haq tanıp, mahşer kelecegini tanıp, mahşer kününe işanğan, Allahtan onıñ oña yaraşqan şekilde qorquñ ve ancaq musulman olaraq can beriñ. Yani bu yerde pek balaban bir ne bar ki, İslâm dininden başqa din qabul olmaycağı. Yani illa musulman olaraq ölmek kerek. Tefsircilerge köre, Allahtan oña yaraşqan şekilde qorqmaqnıñ manasını musulmannıñ bütün barlığınen Allahnıñ emirlerini yerine ketirmege ve yasaqlarından qaçınmağa areket etüvidir. Meselâ, Abdurrahman bin Mesud radiyallahu anh Ayetniñ bu qısmını böyle añlatqan, Oña asiy olmayıp, itaat etmek, nankör olmayıp, şükür etmek ve onı unutmadan ep hatırada tutmaq. Yani musulman olaraq can beriñ, ondan qorquñ degen yerde bu qorqmanı Öyle añlata ki, Allahu Tealâya aşıq olmamaq, buyurğan işlerine itaat etmek, bergen nimetlerine nankörlük etmeyip şükür etip, onı unutmadan, bir ne de ihsan ne degende, hadiste Peyğamberimiz ayttı ki, sen onı körmeysiñ, amma Allahu Tealâ bütün yapqan işiñni köre ve bile. Budır ihsan. Allahu Teala insanğa aqıl ve irade bergen. Aqıl da bergen, irade de bergen. Öz iradesinen yapa bilir er bir şeyni. Böylece onı başqa varlıqlardan üstün etken. Meselâ, ayvanların tili olmaynen lisanı yoq, laf etip olamay. Aqıl da yoq. Yalnız olar bile ki, oraya barsa aşacaq, orada yiyecek. Amma böyle irade, aqıl yoq. A insan eñ üstün, dünyada yaratılğanlarnıñ yaratılığınıñ eñ üstüni olğan insan, em aqıl, em irade. Bu üstünlik sebebinden Yaratılğanlar içerisinde Allağa qarşı vazifesi de bar. Yani bu üstünlügi bergen soñ, demek, onıñ cevabı da bar. Yani insan erginlik çağına kelgen vaqtından başlap ölgence qadar er eyi ve yahşı ve yaman bütün yapqanları içün Allah onı bir kün sorayacaqtır. Bu vazifeleri başına berdi ki, Onıñ içün bir kün ola bir kün bunıñ cevabını soralacaq, ne içün yaptıñ, ne içün yapmadıñ? Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem mahşer kününde birinci üç kişi cevapqa çekilecek dey de. O yerde bir kün ketirecekler şeet. Ana, onı añlatacaq, bu, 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 bu nimetleri saña berdim, oña şükür olaraq ne yaptıñ? İşte, ana, seniñ yoluñda şeet oldım. Yoq, yalan aytasıñ. Sen şeet, aqiqiy Alla yolunda şükür şeet degil de, insanlar baq, şeet oldı desin, insanlar aytsın. Amma saña da dediler, ana, böyle dep. Yani, bu şeylerin episine cevap bermek. Endi Allahu Teala eger özü afu ve mağfiret etmese, bizge bergen bu nimetlerni biz iç bir zaman onı becerip olamamız, onıñ veznini, onı Allağa qaytarıp olamamız. Endi Allahu Teala bize rahmet, merhamet etip, bizi bağışlasa, o bağışlayacaq. Çünki eç olmağanda bu hava, bu etrafımız, bu yaz, gece, kündüz, bularnı bizge bergen ki, episini bize menfaatımız içün çalışa episi. Quran-ı Kerim pek çoq ayetlerde bunı tekrar-tekrar hatırlata ki, meselâ, şöyle buyura, Qıyamet suresiniñ 36-ncı ayetinde, Eyahsebul insanu en yutruke sudda, İnsan özüni başıboş bıraqılacaqmı belley? Deyip böyle sualnen buyura. Yani, yani böyle boşuna yaratıldı, bu dünyada aşaycaq, içecek, yatacaq, yuqlaycaq, ölecek, ketecek, böyle mi yaratıldı? Yoq. Kene başqa bir ayetinde, Efe hasibtum ennemâ halaknâkum abasan ve ve ennekum ileynâ turcaun. Mü'minin suresiniñ 115-nci ayetinde, Sizni sadece boşuna yarattıq ve aqiqatten uzurımıza keri qaytarılmaycaqmız sandıñız? dep sual bere. Yani, vaqıtı kelgende, bu yaratılğan, bizge berilgen sağlıq, selâmetlik, etrafımız mühitimiz içün, bular içün Allahu Teala bir kün ola, bir kün soraycaq. Ve bu ayetler insannıñ boşuna yaratılmağanı, boyun borcu olğanları, bularnı yerine ketirip-ketirmegeni aqqında bir kün sorulacaq aqqında bildirildi. Kendisine aqıl berilgen er kes mıtlaqa yapqanları aqqında esapqa çekilecektir. Allahu Teala buyura ki, وَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أَرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ Elbette, kendilerine peyğamber yiberilgen kimselerni de mıtlaqa esapqa çekecekler. Yani peyğamber berildi ki, yiberilgenler o peyğamberlerge uyıp-uymağanları, Peyğamberlerniñ özlerine de teblik, tebliğ, yani Allahu Tealânıñ birligi, Allanıñ emirleriniñ haber bergeni, bermek vazifelerini yaptılarmı, yapmadılarmı, peyğamberlerden de soraycaq. İnsanlarnıñ yapqanları nasıl bilinecek ve tasdiq etilecek? Elbette, insanların niyeti neni yapmağanlarında nasıl bilinecek ve tasdıq etilecek? Er şeyden evvel bizzat Allah Teala tarafından nazaret etilecek. Yani bütün her bir adımımız, er bir areketimiz Allah Teala tarafından nazaret. Yani biz o evelki oquğımız ayette boşuna mı yarattıq ve sizden elbette qaytarılacaqsız menim ögüme sual sorulacaq degen yerde kene de Quran-ı Kerimde böyle ayet bar, İnne Rabbeke lebil-mirsad. Fecr suresiniñ on dörtünci ayetinde, Şübhesiz, Rabbim er an közetmektedir. Yani biz onı bilmemiz kerek ki, er an, er daqa, er saniye köz altındamız, nazaret altındamız, astındamız. Çünki dünya Allahqa gizli ve saqlı iç bir şey yoqtır. İç bir şey gizli ve saqlı olmaz. Böyle bir rivayet bar ki, İmam-ı Azam yaşlığında oca bar eken. O, duya içlerinde balalarda bir nesi soyu bar dep. Soñ oña tavsiye etiler ki, şu 40 talebe bar, 30 talebe, ayta ki, mına sizge bir vazife, birer tavuq soyıp keliñ, bir kimse körmesin. 39 talebe tavuqnı soyıp keldi, Ramazan soymadı. Ya neye soymadım degende, o sınıfdaşları küle, ana, ocanıñ vazifesini yapmadı. O dey ki, çuqurğa kirsem de Allah köre, evge kirsem de Allah köre, mağaza kirsem de Allah köre. Körmegen yer tapalmadı. Yani yaş bala olaraq böyle cevap berdi. Demek, her yerde Allah Teala ne qadar o beton dibine keçse de, nerede olsa da, ya köre degende bizim zayıf sıfat körme közünen degil de, Allah Teala mahsus oña has olğan neni nazaret. Çünki dünyada Allahqa gizli bir şey yoq dedik. Onıñ bilmesi ve körmesi bizim kibi sıñırlı ve şartlı degil. Biz, meselâ, qulaqlarımız da nol ekiden 20 kilogerts, közlerimiz de nede, o sıñırıñ içinde, infrakrasnıy, başqa tüsleri körmeymiz, yalnız beyazını köremiz ve qulaqlarımız da bu arada eşite. Yani bizimki sıñırlı. Ve İnnallaha yahfa la yahfa aleyhi şey'un fil erdi ve la fis-semâ. Şübesiz ki, ne yerde ve ne köklerde iç bir şey Allahqa gizli qalmaz. Ve in techer bil kavli fe innehu ya'lemus-sirre ve ahfa. Eger sen sözni açıq söylerseñ, bilesiñ ki, o gizlini de, gizliniñ gizlisini de bilir. Lillahi ma fis-semavati ve ma fil-ard ve in tubdu Ma fi anfusikum ve tahfuhu yuhasibukum bihillah felyağfir limen yeşâ'u ve yu'azzibu men yeşâ Allahu alâ kulli şeyin kadir. Baqara suresinde keçe ki, köklerde ve yerlerdeki episi Allahnıñ, her ne var ise, her ne mahlüqat var ise, episi Allahnıñ. İçiñizdekilerni aşkâr, yani çıqarı aytmañız ya da gizlemeñiz de, Allah ondan dolayı sizni, o sebepten sizni esapqa çekecek. Yapqanıñız sebepten, aytsañız da, aytmasañız da, episi bir esapqa çekecek. Soñra istegenini afu eter, istegenini de azap eter. O, saip olğan soñ, cemi ki mahlüqatlara yer üzerinde ne ki yaratılmış olsa, onıñ elinde ister azap eter, isterse mağfiret eter. Allah er şeyge qadir. Bular da başqa ayet-i kerimelerde Allah Taalânıñ İnsanıñ içindeki saqlağanlarnıñ da hepsini bile. Er şeyni bilgeni, yerde ve köklerde oña iç bir şey saqlı olmağanını añlata. Malümatnıñ tışında, Allanıñ malümatınıñ tışında iç bir şey de Saibi dağılmaycaq beyan etmege mümin buña böyle. inanır, yani er bir şey Allağa belli, Alla episini köre, dep böyle inanması kerek, inanır ve inanması kerek bir müminniñ. Onıñ emri veya yasaqlarını olardan yasaq emrini yapacaq, yasaqlarından saqlanacaqtır. Yapqanları aqqında oña esap berecek ve yapqanlarından iç bir şey saqlanmayacaqtır. Diger taraftan, insanların yapqanlarını qayd etmek Allah tarafından vazifelendirilgen melekler bar. Yani qaydan bilecek bu er insannıñ bu qadar o şeylerni yapqanı degen sual doğa bilir. Bir yerde dedik ki, bütün nezaret astındadır. Ne içün? Hatta qalbine, cüregine bir şey kelse bile Allah bile dep keçtik ya. Bularnıñ esabı qaydan bilecek Allahu Teala? Her bir insan içün aqiqat şu, Ve inne aleykum lehafizine kiramen katibine ya'malune ma tef'alun. Quran-ı Kerimde aytayır ki, şunı yahşı biliñ ki, üzeriñizde bekçiler, degerli yazıcılar bar, olar yapqanlarıñıznı bilir. Yani er bir insanıñ Sağ omuzında, sol omuzında, artında, ögünde melekler bar. Kiramen kâtibin melekleri, bular sağ ve sol omuzındakiler, bular insannıñ her ne yaptı ise, onları yazıp alır. Lâkin subordinatsiya tarafından sağ taraftaki melek sol taraftakinden üstün. Ve ikindi namazına qadar bir yaman bir iş yapsa, yazmay eken günahı. Ve yazayıqmı günahını dese, dey ki, toqta, belki ikindi namazını oqup İkindi namazı vaqtı çıqqan soñ emir bere ki, yaz günahını. Ve insannıñ, yani her bir adımı, demin aytqanımız kibi, Nezaret olduğu kibi de yazılacaq. Bunıñ içün qıyamet künü insannıñ esapqa çekilir eken, yapqanları qaydlar, yani er bir balaban kitap alında olacaq. Bu melekler yapqan qayd yazıla, er bir insannıñ bir kitabı qadar olacaq, işte ömürine köre. Ve oña aytılacaq ki, İqra bi kitabike kefa bi nefsike el-yevme aleykum hisaba, hasiba. Oqu kitabıñnı, bugün esap olaraq nefsiñ yeter. Özüniñ yapqan şeylerini özüne berecek. Oqu, seniñ özüñ nefsiñ saña sudya, hakim olacaq. Oqu yapqan şeylerini. Yani o şeyler böyle boşuna degil de, kendimizi tasdıqlatacaq Allahu Teala. Men ihteda fe innema yehtedi li nefsih ve men dalle fe innema yadullu aleyha ve la teziru men ihteda fe innema Yehtedi li nefsihi ve men dalle fe innema yedullu aleyha Kim hidayet yolunı seçse, hidayet degende arapça söz de türkler de qullana, bizim neler hidayetniñ ne olğanını çoq añlamayıq. Hidayet yani Allanıñ istegeni doğru yol. Onı seçse, özüne alsa, doğru yolnı, buna yalnız öz eyiligi içün seçe, özüne yahşılıq olur. Eyilik, doğru yolı seçken adam dünyada ve ahirette bahtiyar olur, özüne etken. Kim de doğrulıqtan tıysa, tıypansa, zararını, Zararını o tıypağan adam olur, ya satqan adam olur. İç bir günahkâr başqasınıñ günahını arqalamaz. Yani biri günah yaptı da, men o, öyle şey keçmey. Bir zamanda böyle bir ikâye aqlıma tüşti ki. Ağa-qardaş, qardaşı iç külmey. Ağası dey ki, Şu qardaşımnıñ külgenini kim körse, bu qadar mukâfat al. Künlerden bir kün qassap bazarına bara. Barsa, külümsirey. Endi mukâfat almağa qabir yetiştireler kelip. Soñ çağıra qardaşını. Ya qardaşım, bu qadar yıldan berli iç külmez ediñ, bugün neye küldiñ? Ey, bu insanlarıñ yapqanından aceba nasıl esap çekecekler dep bunı tüşüne edim. Bugün añladım ki, er qoyun öz bacağından asılacaq. Bizde tatarlarda bar o qoyunlar. Semiz et de bar, arıq et de bar, hastası da bar, qulağanı da bar bazarda. Aha! Lâkin bunı, ebet, er kes özü içün çeke, özü içün. Ya daa atalar sözümizde bar, onıñ yerine qabirni sen qapatmaycañ. Yani er kes özü yapqanı içün özü cevap berecek. Lâkin, ekinci bir misal de, kene bu qoy meselesine kelsek, yazın sıcağında bir qassap bir qoyı güzel etip çalıp, şartına köre uydurıp oraya asıp qoysa, Eki-üç kün tursa sıcaqta, bu maylenin episini ne yapar? Oradan keçip olamazlar, ne qadar sasıdır bu qoqudır. Yani bu yalnız er kes özü özü içün de, amma başqalarına da tesir ola, yamanlıqtır. Endi bu söz kerek. Amma aslında burada buyruqta Allahu Teala Quran-ı Kerimde insan vücudındaki müçeler De, şatlıq yapacağını bildire. Yalnız biz bu tilimiznen yoq, mayıq desek, Yasinni çoq oquymız, Yasinde kele ayet. Ve bir ayette, Yasin suresiniñ, El-yevme nahtimu alâ efvâhihim ve tukellimuna eydîhim ve teşhedü erculuhum bimâ kânû yeksibûn. Ağızlarımıza peçat qoymayıq. Yapqanlarıñız bizge elleriñiz añlatır, ayaqlarıñız da şatlıq. Yani qol deyecek ki, men bardım, tuttım, qaradım deyecek. Ayaq da deyecek, men bardım deyecek o yerge qaramağa. Ebet, men de bardım. Yasin er kes oquymız. Ve tukellimuna eydihim ve teşhedü erculuhum. Ellerimiz laf etecek, ayaqlarımız da şaat olacaq. Ve hatta izâ mâ câuhâ şahide aleyhim sem'uhum ve ebsâruhum ve cülûduhum bimâ kânû ya'melûn. Uğurda bu terileriñiz, Közleriñiz, qulaqlarıñız şadlıq etecek. Yapan bima kânû yeksibûn, arapçada kesb dep, arap, bunda özbekçe añlamlar çoq, kasb degenler de, yani zenaat. Ne zenaat yaptığıñızı közler, qulaqlar, teriler de şadlıq etecek. Ve qâlû cilûdihim li cilûdihim limâ şehidtum aleynâ, ve deyecekler ki terilerine, ya ne içün şadlıq ettiñ? Ve qâlû entaqennallâhu lezî entaqa kulli şeyin ve huve halaqakum evvele merre ve ileyhi turcaun. Olar teriler deyecek ki, İlk defa sizni O yaratqan, er kesni söyletken Alla bizni de söyletti. Yani niayet olar kelgen vaqıtlarında qulaqları, közleri ve terileri işlegen şeylerine qarşı olarğa qarşı şaatlıq etecek terilerini ya niçün bizge qarşı şaatlıq ettiñiz derler o teriniñ sabıları. Yani özümiz, biz özümizniñ terimizge aytacağız, ne içün şadlıq ettik? Olar da er şeyni qonuştırğan Alla bizni de qonuştırdı dep cevap berecek. İlk defa sizni O yaratqan, kene Oña endirilmektesiñiz, Oña keldiñiz, derler. Siz ne qulaqlarıñıznıñ, ne közleriñizniñ, ne de terileriñiz sizge qarşı şatlıq etilüvinden saqlanmay ediñiz. Yani o vaqıt. Dünyada ekende, Bu işlerni yapa ediñiz, amma ya bu közlerim, qulaqlarım, bu terilerim yarın öbür kün şadlıq etecek dep aqlıñıza kelmey edi. Ondan saqlanmay ediñiz. Allahu Teala bugün bizge emir berdi, sizden soratken Allah bizge de emir etti. Ve yapqanlarıñız Allah bilmeyecek dep esaplay ediñiz. Yapqanlarıñızdan çoqunı Allah bilmeycek belley ediñiz, Rabbiñiz aqqında beslegen zanıñız bar ya, işte sizni mahv etti, elâk etti ve siz ziyanğa oğrağanlar olacaqsıñız. Ve zâlikum zanentumüllezannum bi Rabbikum ardakum fasbahtum minel hasirin. Yani zarara oğrağanlardan oldıñız. Ana bu siziñ zanıñız, yani Allah o doğrumı körmesin dep, amma bu zanlar sizi helâk eten budır diyecek teriler, qulaqlarıñız, közleriñiz böyle şeyler. Elbet, o tüşünmesi bile insanğa bir deşet bergen qıyamet kününe vucutlarında olğan mücceleri yapqanları aqqında şadlıq eterken, eterler ki, artıq bundan soñra itiraz etecek iç bir şey qalmaz. Yani o künü tüşünmek bile bir çoq ağır mesele. Yani böyle, eh, böyle keçer dep oylaymız. Amma küneşnen ay bir yerge kelip töpeden qızdırğan vaqıtta, qara te, qara yüzlü, beyaz yüzlü, siyah yüzlü, kimiñ qarınları böyle, kimiñ tilleri ensesinden çıqmış, oraya toplandığı vaqıtta çoq deşetli künler. Ana esap-kitap orada, aceba, nasıl cevap verir? Onıñ içün onı bu dünyada, hatta deyim ki, onı tarif etmek bile bir deşet. Bu nasıl olur ki, demem. Nasıl olur dep banan etmem, çünki olarnı qonuştıracaq Allahtır. O Yüce Yaratıcı içün qıyın degil. Çoq qolaydır. Yani közümiz, tilimiz, nefimiz bize şadlıq etecek. İşte gizli ve açıq er şeyni Allah köre ve duya. Biznen beraber olğan melekler yapqanlarımıznı da yazar. Bundan başqa birlikte yapqanımıznı, bu işlerni vucudımızdaki müçeler de şadlıq etmek suretinen açıqlaylar. Bunıñ içün insan közetüv ve nazaret suretinen, nazaret astında olğanını bir an da olsa aqılından çıqarmay. Hatırından çıqarmamalı. Allahnıñ emrine uyğun areket etmeli ki, ve Onıñ yasaqlağanlarını saqlanmalı. Haram yapma, haram aşama, dedim, aşamamalı. Elalından aşa, dedim, elalından iç, dedim, elalından içmeli. İşte Allahtan qorqmaq bu demektir. Ve ne tesirli bir qoruyıcıdır bu Allah. Artıq nasıl olur da insan yapqan bir işte Allahnı hatırlamasın? Bir zamanda bir yigit, bir qadın, zengin bir qadın yigiti alıp kelip bir zina yaptırmağa istey ki, oña o qadar paradır, odır, budır, vazifeler berey. O yigit, men Allahtan qorqam, bu işi yapmayım. Ve ondan o yigit cennete. Yani Allahtan qorqtuğı içün. Yani, nasıl olur ki, insan yapqan işi Allahqa uyğun olğan olmağanını tüşünmez? Allah müddet berir. Faqat emal etmez. Bir süre artta çekip durur, Allah sabırnen döner. Şöyle buyura ki, Ve lâ tahsebennallâhe ğâfilen ammâ ya'melûnez-zâlimûn, innemâ yuahhiruhum liyevme teğşâ fîhil ebsâr. Quranda İbrahim suresiniñ 42-nci ayetinde dey ki, Ey, Resulüm Muhammed, ayt, saqın Allahnıñ zalımlarnıñ yapqanlarından haberdar sanma, habersiz sanma. Ancaq Allah olarnı, olarnı cezalandırmaqnı qorqudan közleri patlap çıqacaq bir künge qaldırdı. Demin aytqanım mahşer künü. Kününe qaldı. Mümin Alla qorqusını iç bir vaqıt göñülinden eksik etmez. Bunınen beraber günah işledim diye, Allahnıñ rahmetinden de ümütini kesmeycek. Ümütsiz yanlış şey. Buña beynel havfiye ve raca, yani qorqunen ümüt arasında derler. Bu, müminniñ hususiyetidir. Hususiyeti. Müminniñ hususiyeti şu ki, em qorqacaq, em ümüti de kesmeycek Allahtan. Allah'ın rahmet deryası boldur inşallah bizlere. Em de Allah'ın azabından qorqacaq, em de Onıñ rahmetini ümütini kesmeycek. Enes radiyallahu anha añlatqan bir hadiste Peyğamberimiz ölüm töşeginde olğan bir gençniñ yanına kirdi de, Kendiñi nasıl bulasıñ, nasıl duyasıñ? diye sordı. Genç, Allahnıñ afu etmesini ümüt etem, ey Allahnıñ Resulü, ve günahlarımdan qorqam, dedi. Buna Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Böyle bir vaziyette inanğan bir qulnıñ göñülinde bağışlanma ümüti ve günahı sebebinden azap körmek qorqusı birleşse, Allah o quluna ümüt ettiklerini berir ve onı qorqqanı azaptan emin eter, dedi Peyğamberimiz. Yani şu insanıñ göñlünde em Allahtan qorqu, amma em de ümüti ekisini birleştirgeni içün Peyğamberimiz ebet bunı Allağa Teala Allah o quluna ümüt etkenini berir ve onı azaptan emin eter. Körüle ki, Peyğamberimiz inanğan kimseniñ er zaman Allah qorqusını, Allahnıñ afu etmesiniñ ümütini saqlaması, iç bir vaqıt kendini Allahnıñ azabından İşanç içinde is etmemesi ve ümütini coymaması tenbih etile bu hadiste. Lâkin, bir tarafı da bar ki, E, Allağa rahmet deryası boldur, inşallah bağışlar dep de namaz qılmasa, zekât bermese, oraza tutmasa, Allanıñ bergen vazifelerini yapmasa, bu da şeytannıñ bir yolu. Yani, em işi yapacaq da soñ rahmet alacaq. Bu dünya, kelecek dünyanıñ tarlasıdır. Arpa eksek, arpa alırıq, boğday eksek, boğday alırıq. Özümizde atalar sözü bar ki, qoluña ne tükürdiñ, betiñe siley. Şimdi bir şey yapmayıp da ümüti kesmemek, bu da boş, bu da bir şeytannıñ yolu. Onıñ içün bu dünyada elimizden kelgeni qadar çalışacaq, onı da unutmaycaq, yani biz Alla Taalâ daima nezaret, daim nezaret etmekte. Kiramen kâtibin, egomızdaki melâikeler her yapqan adımımızı, her yapqan işlerimizi esap-kitap alıp bara. Ve o künü, yani közler atılıp çıqacaq bir mahşer künü qorqudan. Cıltlarımız, yani terilerimiz, eller, qollarımız, ayaqlarımız, qulaqlarımız, bütün beden müçeleri yapqan işlerimizi şadlıq etecegini iç unutmamamız. Böyleliknen, o vaqıt, inşallah, Allahu Teala afu mağfiret eder. Yani episini bir yerde dedi ki, Peyğamberimiz, em qorqu ve ümüt ekisi bir yere bir insanda cem olsa, inşallah, Allahu Teala afu mağfiret eder. Edem, öyle. Edem. Ezan vaqtı oldumı? Oldı, oldı. Ha, onda nasıl ötedi? Onıñ içün Alla cümlemizi bu dünyada Yapqan işlerimizi Allahtan saqınğan qullarından eylesin. Milletimize birlik, beraberlik versin. Bir-birimizniñ aramıza ağa-qardaş kibi olayıq. Ya Rabbi! Bu vaaz meclisinde cümlemiz aqqında Rahmet ve mağfiret eyle ve cennete kiren qullarından eyle, ya Rabbi. Yaptığımız bu vaaz, nasihatlar esnasında oquduğımız ayet-i kerimeler, hadis-i şeriflerni Şah-ı İzzet ve Barigah Mescid-i Uluhiyete maqbul eyle, ya Rabbi. Yaptığımız ve diñledigimiz vaaz-nasihatlarnı keregince amel etip, Allah rizası qazanmaq qullarından, qazanğan qullarından eyle, ya Rabbi. Diñledigimiz añlamaq ve añlatmağa bilmek cümlemize nasip eyle, ya Rabbi. Bu meclisi olan şu Quran sofrasında, bu nasihat meclisinde soñsuz bir sabra seniñ emir yapqanlarıñnı diñleyerek, Amin diye ve cemaatımızı sevgili Peyğamberimizniñ şefaatına nail olmaya nasip eyle, ya Rabbi. Alem-i İslâm, bütün musulmanlara uyanıqlıq ver. Quran-ı Kerimge dayanaraq şuur ihsan eyle, ya Rabbi. Oqunan Quran ve yapılan vaaz-nasihatnı qabul içün Ümmeti Muhammedniñ sıhhat-selâmetligi Allah rizası içün, aile bağlarımıznıñ huzur, göñüllerimize surur, qalplerimize daima Allah nuru ile nurlanmamız içün, yurtumıznıñ, milletimizniñ saadet ve selâmeti içün, Rızayı dariye vesile olması içün Muhammed geldigimiz kibi Muhammedi gidebildigimize vesile olması içün buyurıñ eşq ile bir kelime-i şehadet ketireyik. Eşhedü en lâ ilâhe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Şu fani alemde baqi alemine yolcu olduğumuz daqiqalarımızda her fani kibi ölüm acısını tatıp, ahiret yolculuğına çıqtığımız anda huzur ilâhiyede açıq bir alında çıqa bilmemize vesile ola bilmesi içün şevq ile bir daa Eşhedü en lâ ilâhe illallah ve eşhedü enne Muhammeden resuluh ve mahşerde sevdiklerimizniñ sevildiklerimizniñ içinde rezil ve rasva olmadan, alnımıza asil tamğaları urulmadan, duhul-i evveli ve rahmet ve mağfiret ve nur-u Quran ile huzur-u ilâhiye çıqıp, cennete cemalı ile müşerref ola bilmemiz vesile olsun içün. Şevq ile bir daha hulüs qalb ile Eşhedü en lâ ilâhe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Soñ kelâmımızı kelime-i tevhid, Lâ ilâhe illallah, Muhammed Resulullah diyerek kene qapatmaq cümlemize nasip-i müyesser eyle, ya Rabbi. Sübhane Rabbike Rabbil izzeti amma yasifun ve selâmun alel murselîn velhamdülillahi Rabbil âlemin. Lillahi Teala'l-Fâtiha. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil âlemin. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas-sıratal-mustaqim.